Hello Mising réngam, kumríksudung appíng Mising Takam réngamém, ngo Dimow among sokké, sérokom nam sé jaga so gídung, odokké supak ngo dung sé pahar majot so, kangkíto kapé kaporakon, sé Dimow among sokké aipé kangkanné sé jaga ko, odokké aipé nitom mojoné, ngoluké Lekon kai, odokké logote silo aipé dumdum manjoné ngoluké Pirus da, odok logote silo ngoluké bíro, Satyendra, bíkké silo birthday, bíkké birthday logote bí celebration mokapé gídung sé pahar majot, so aipé kangkanné jaga so. Sokké scenery sém léngkan bidung. Sé aipé kapodung kangkíto, sé Dimow. Sérokom rukju sé, sé adi sé dung. Birthday boy. Odokké supak sé adi ara so sé saripini nolu kapangai toba pahar dung so, pahar majot so silo ngoluké bíroké birthday celebration. Sé birthday celebration arang so ngoluké Lekon kai bík logot dung silo dung sé ngo birthday celebration iti sé odokké ngoluké silo Satyajit bíroké silo birthday. So sé dung ngokké bíro Lekon kai. Hello. Hi, hi, hi. Odokké sé dung birthday boy. Happy birthday. Thank you, thank you, thank you so much. Silo ngo agom ako aipé mépadung, mane siddíko Lekon kaiké nitom kulir kapila mane tatpodun, mane asinang sui jai. Odokké main karon hol sé pahar, sé kangkíto. Bíkké ukum dokké background, sé background sé kangkíto kangkanné pahar ko, sé aipé kaporak jaga sé, sémpin jagal dumílo. Sé nitom sé bísin motak. Okay. Birthday boy. Odokké nolu supak sé kapadung je Dimow among sokké sé adi ara so duné sé, sérokom na ludak sok tani kílídé so, sérokom na lupayé. Sé aipé ansin sar sardung sé kapadupé. Adi rukju mane dui pine pahar, so édésin paharé, odokké sésin paharé. So dui pine pahar majot sé sérokom sé dung so aipé kangkandung, sé sérokom sé ngo silo punggela ngo punggela aipé silo asi asi mépodung. Sé adi ara so duné sé sérokom sém iboné ngokké kai ma so kangkin suboi sé ngokké kéra sé dung ngokké kai. Hello. Hi, appíng Mising réngam kumríksudung. Kai ba aila dung? Ngo aila dung baru. Kami Nagraj Mipun. Nagraj Mipun. Ngo Dimow, ngoluk Silapathar Dimow. Ogungké ngo. Silapathar Dimow sokké na. Sé resort sém kapé méla mane édílo kuliton mane sém? Actually ngolu besi kulinam imada, 2 hopta idungo. Ngolu mane aipé tourist gídak ngoluk jaga ho, mane sar ki actually main sar bana, sar kangkan sar kangkan sar. Aru lega aipé ngolu motor motor ké tani gídak. Gídak. Agot dé mane resort sesort kamangai, okking kamangai, motor motor ké tani gíla dora tiras kama mane. Acha, acha. Itulah ngolu manggela mane appíngké legapai. Appíngké legapai na. Abai kilo legapai dora tiras ngolu mane. Mokang kiru na, kapian mol dung mane ayo, bukan mara. Mokang kiru baru. So, best of luck kai. Sérokom sé mane kangkan aro tujarpé lagidam na médak. So, Mising réngam nolu okolai dudakom sé Dimow among so gímílo, sérokom so gílangka so kalangka aipé kaporak sé kapadupé. Sé pahar majot mane, sé gutei pahar mane, pahar bong odokké sé ané ako dong. Supak sé kangkíto, Dimo amo sokké sé jhulna dolong, sé jhulna dolong sé aipé kangkan dungai akoto supak mane ajjo purana kangku. Émpila supak ngo sok kola maye, buluk tani kíbodak baru. Dimo amo sokké sé ané ruksu sé Adi majot sé jaga sém ngo kapala aipé asiné sém mépokang, odokké aipé mépodung. So sémpé, takam réngam ngo video sém kandunam légapé appíng kolop lokor asiné sékam sék gela ngo sémpo ipoye, odokké ngo supak sé Dimo amo sokké jonaipé gíye Solung Festival ém kangkoto, so Solung Festival ém yampodung, so odok légapé, Solung Festival ém ngo supak sokké gílen sé aikubo, odok ngo ajon kílí agot kubo. Dimo amo sokké sé kangkana jaga sém ngo lengkan ngo sokké dungai silo. So sémpé ngo video sém kandunam légapé appíng takam réngam kolop lokor asiné sékam sék gela ngo sémpo ipodung. So, bye.